Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan KBP, Kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, hali sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan, ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase Mega Force Patrol asin kang Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal nasa linyan Mega Force Patrol si Angel Mustasa. Angel, go ahead. Good afternoon. Nagpatanid ang Civil Service Commission Bicol sa publiko manungod sa mga individual na nagagamit ng pangaran ni Regional Director Atty. Daisy Punsalan Bragais tangan ni magsulisit ng kwarta asin iba pang financial na asistensya sa paggagamit ni maniwebang mga numero. Nag-abiso ang Regional Director kan CSC asin ang mismong CSC na daisinda naghahagad ni donasyon, kwarta, loan o anong man na financial na asistensya hali sa mga empleyado, government agencies, mga stakeholders asin iba pa sa paaging mga phone call o apod, text messages, social media o mga mensahe sa social media asin iba pa. Pigiing ganyar ang gabos na maging maikmat asin ibitaran ang pagkipaguron na sa mga individual na nagpapamidbid o nagagamit na sabing pangaran asin tulos ining i-report sa inang opisina para man magibuhan hin magakanigong aksyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Angel. Dire-diretso pakitakan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si Compadre ng Alarmario. Pading-al, maray na hapon, please go ahead na. Desidido na talaga ang lokal na gobyerno na may porsigi ang community college sa barangay Taisan. Ngayon na hapon, ipinasar na ni City Councilor G.P. Lee, Chairman ng Committee on Education, ang nagkapit ng resolusyon na binabilog ng organizational structure at iba pang pangaikos sa community college na bigkaplano ng Southern Part ng Legazpi. City Councilor, good afternoon. Ma-confirm ko lang tabi, so nagkapit ang resolusyon at bigpasar mo ngunyan. Mga sa summary lang po, nagkapit ang resolusyon at bigpasar mo ngunyan, lalong-lalo na hindi organizational structure ng community college sa Rabi. Go ahead. Okay, nagkasapagkatang sa ordinansa, inaamend po sa ordinance na nag-create City College of Legazpi sa charter and appropriating funds thereof. Importante po yun kasi para sa po digdigabot na operational kung paano po mag-operate ang City College and malatawan po sinanggay kung paano and kasabay na po digdi ang structure nila kung paano po mag-function and mag-appoint kung ano po mga tamang personnel para po lalong maging magandang pagpadalaga na po. Pati po sa reclassification kan lote, naipasar mo po. Opo, and also, siyempre important po, so talagang natawan pa pong pasar sa ordinansa para sa certification ng lote na ito so intended land sa Taisan, Legazpi City para po sa City College of Legazpi. Although na may issue pa, kasi ang CHED ay pa nagutugot finally may problema kita duman sa location kan pyrolysis area sa community college, pero talaga po ang city government sa panginot ng Mayor Siam Ismail porsigido ng konsiderar ini kan CHED para mapakinabangan na kan mga posibleng estudyantes and iba pang makinabang kan especially sa Southern Legazpi tabi kansyal. Importante po yan kasi pipiring na sa mayor talagang gano'n importante po ang education. And siyempre, yun po, pinadaan pa rin po paano tawa maging maganda ng operation and maging safe po ang City College of Legazpi. Thank you very much, City Councilor J.P. Lee, ang Chairman ng Committee on Education na nagpasang ng campaign resolution para sa pagpursige kan Community College digdi sa Southern Part kan Legazpi City.
Alarmario, DCTV. Thank you so much, kumpadring Al. Nakasabay si City Councilor JP Lee. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, nagpahayag nin pagkadit si Vice Presidente Sara Duterte sa pinakabagong trahedya may kinaraman sa pambabadil gadan sa nagkapirang mga estudyantes sa San Jose National High School sa Tacloban City kung saan 4 na mga estudyante nagadan asin sobra sa 20 ang nagkarulugadan. Sigun sa Vice Presidente, bako ini ang primerong insidente kan trahedya na ikinagadan kan nagkapirang estudyantes kasabay ng pagkagadan kan duang Ateneo student athletes. Ipinahayag ni VP Sara na ang mga estudyante dapat pigpoprotehiran laban sa radikal na impluensya pati sa laog kan eskwelahan o sa online platforms o maging sa mga individual na nag-aprobitsar sa sitwasyon kan mga kaakian. Idinagdag pa kan Vice Presidente ng edukasyon bako sa na may kinaraman sa academics. Importante ang pagkipagkoordinar sa pangnasyonal na seguridad asin kakusugan kan pag-uugali kan mga estudyantes na naukudan pagluwas nin eskwelahan. Mientras tanto, sobra sa 2 bulan o kaya sa 10 bulan na pinagplanuhan kan duang sospek an insidente nin pambabadil sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Sigun sa Police Regional Office Director, Police Brigada General Jason Capoy, na may target ang duang sospek. Alagad wara ini kang mangyari an insidente. Nasa kustodya kan DSWD asin PNP ang mga suspetsados mantang padagos an investigasyon. Nagbutwa man sa investigasyon kan mga otoridad na lulong o addict sa online game na Gorebox ang saro sa duang sospek sa insidente nin pambabadil. Nangapuda naman ning hustisya ang lola ni Lawrence Fabian saro sa tulong nagadan sa pambabadil sa Tacloban City. Pinahimutikan man kaining aligasyon na bully an sa iyang aki o kaya an sa iyang apo asin sinabing mabuot ini kung saan maski an sa diring balon pigtatao pa sa mga kaklase. Mentras tanto suminakat na sa 23 ang numero kan mga biktima kan insidente. 4 ang nairehistrong nagadan, 15 ang may shooting related injuries mantang 5 ang may non-shooting related injuries. Sa katakod pang bareta, ipinairarom sa restrictive custody ang sarong babaeng pulis na may sadirikan sarong badil na ginamit sa pambabadil sa San Jose National High School sa Tacloban City sigun sa PNP. Susog sa pulisya ang nasabing 9mm pistol ginamit kan 14 anyos na pamangkin kan pulis sa insidente kasuod mang aga na ikinagadanin 4 katawo asin ikinalugad nin 22 na iba pa. Sinabi naman ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na ipigsangat ang magkakanigong o kaya isasangat ang magkakanigong administrative charges kontra sa pulis. Sinugo man niya ang mga investigador na pakusugon ang kaso laban sa mga individual na dahilan para magamit kan duang menor de edad ang mga badil na ginamit sa insidente. Pig-imbestigaran man kan mga otoridad ang posibleng paninimbagan kan security agency kan rehistradong tag sa diri kan 38 revolver na ginamit naman nin saro pang 15 anyos na sospetsado. Kinonfirmar ni Region 8 Police Director Brigada General Jason Capoy na tinangkas na sa puwesto ang tiyaon kansaro sa mga menor de edad na sospek sa nangyaring pambabadil sa eskwelahan sa Tacloban City kasuodma. Naka-restrictive custody asin ipinagprepara na ang administrative investigation sa nasabing police woman. Nagbutwa sa investigasyon kan pulisyan ang 40 basyo kan bala na nakuha sa crime scene iyon hali gabos sa 9mm Glock pistol na pinag-isyu sa tiyaon na pulis kan saro sa mga suspect.
Sinabi pa kan na mga investigadores kan pulisya na pighiling man ang paninimbagan kan security agency na may sadiri kan saro pang badil na kalibre 38 na ginamit sa insidente. Sa ngunya nagpapadagos ang investigasyones kan mga otoridad para sa magkakanigong aksyon. Nagpautob ang lokal na gobyerno kan Tacloban City nin mas mahigpit na pagpapautob ning curfew para sa mga menor de edad asin pinakusog na seguridad. Ini kasunod kan pambabadil sa San Jose National High School kan nakaging Hunyo 22 taon 2026 kung saan duwang estudyante na sa kustodiya kan pulisya. Makusog na ipapautob ang curfew pun alas 10 nin bangis ako alas 4 nin maagahon sa barangay San Jose asin iba pang parte kan syudad. Pinakusog man kan Tacloban City Police Office ang pagpapatrolya asin presensya sa mga pampublikong lugares kasabay na ang Sanyawan Grounds. Daiman tutugutan na makalaog ang mga menor de edad sa lugar kan mga fiesta. Afera kung may kaibanan na magurang o legal na tagapag-ataman sigun pa sa Tacloban City Police Office. Sa katakod pang bareta, pinagplano kan duwang menor de edad na suspect nin sobra sa sarong bulan ang pambabadil kini sa laog kan sa indang eskwelahan sa Tacloban City. Segun kay Police Regional Office Eastern Visayas PRO8 Regional Director Brigada General Jason Capoy, pun pakan May 1 ang pagplano kan mga sospek sa indang pag-atake sa San Jose National High School. Kasabay kay ni pinagkonfirmar man ni Capoy ang mga screenshots kan paghuhuron kan dua kasabay ang lugar asin oras kuno arin marhay nagibuhon ang pambabadil. Siring man kung paano ninda ipapalusot ang armas na gagamiton ninda hali sa indang harong asin anbado na sa indang susuklugon. Afuera digdi kaibanan man sa paghuron kan mga suspek ang pigasabing posibleng mga kaso nakakampangon ninda bago ginibo ang pambabadil. Segun sa mga suspetsados, daiman sinda makukulong sa presuhan dahil edad 14 asin 15 anyos sinda na mga minor de edad. Magigirumduman na nangyaran insidente kasuod bang aga kung saan arestar ang duwang suspetsado. Iyan so pinag-istorya ko sa indo kasabago sa programang Bicol Target. Sa aga sa tingog kan banwaan ipagpadagos tapa iyan. Sa katakod na bareta, dainin criminal liability ang mga sospek sa pambabaril sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Alagad igwanin kaipuhan na agihan na proseso. Inan ipinahayag ni Abogada Tricia Claire Oco, Executive Director kan Juvenile and Justice Welfare Council. Sinabi ni Oco na kung magbuto sa investigasyon na murder ang ginibo, malatag nin petisyon ang social worker sa tabang kan public attorney na mailaog ang mga suspect sa bahay Pag-asa. Mientras tanto, kinahuro na Education Secretary Sonny Angara ang mga paratukdo asin emplyados kan San Jose National High School sa Tacloban City ngunya na aldaw. Sigun sa Departamento de Edukasyon, kamautan kan pagtiripon na kumustahon ang kamugtakan kan mga paratukdo asin emplyados kasunod kan pambabadil na kinaimbultuhan kan minor de edad sa eskwelahan kan Lunes kung saan 4 ang nagadan asin 22 ang nagkarulugadan. Siniguro ni Secretary Angara ng tulos na pagkataon ng psychological support sa mga paratukdo asin emplyados. Madesigdar manin mga guidance counselors para matabangan asin magiyahan ang mga estudyantes sa paghampang kan efekto kan insidente. Mientras na binisita man kan sekretaryo ang mga estudyantes sa Sangunyan, nagaparahay sa Leyte Provincial Hospital para kumustahon ang sa indang kamugtakan asin kan sa indang familyas. Siniguro man ni Angara ang padagos na suporta asin tabang kan DepEd sa mga biktimas. Sa katakod kan pangbareta, kaibana na sa pakikipasimpatiya ang Kamara de Representantes sa mga biktima nin pambabadil sa San Jose National High School sa Tacloban City. Nangapudan si House Speaker Faustino Borgi III nin mas makusog na seguridad sa gabos na eskwelahan sa nasyon.
Kasuod mang aga, Hunyo 22, napatos ning trahedya na sabing eskwelahan matapos mambadil ang duwang minor de edad na estudyante na naging dahilan kan pagkagadan nin tulong estudyante sa sin pagkalugad nin dakul pang iba. Tulos man na nadakop ang duwa sospechados na edad 14 asin 15 anyos, alagad mas ikinamudo kan lider kan kaamaraan pagkagadan nin apat na estudyante kung saan saro sa mga lugadan ana sa kritikal na kondisyon. Sigun sa kongresista, ang tradyang ini indikasyon na kaipuan na maghiroan gabos na ahensya ng gobyerno, mga eskwelahan, mga magurang asin mga komunidad na magtabangan para maibitaran na mautro ini sa gabos na eskwelahan sa nasyon para maportehiran ang mga estudyantes. Mabueltan detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Taekwondo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso pa kita kan mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ipinag-insistir ni Senador Kiko Pangilinan na dapat paluwason ang mga minor de edad na nasa kustudya kan mga pulis dahil sa pagkakainvuelto sa krimen nin pambabadila sin panggagadan sa mga parehong estudyante sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Sigun kay Senador Pangilinan, author kanlay na Juvenile Justice and Welfare Act, may kampang na padusa sa mga minor de edad na nakaarkibo ng krimen, may proseso man sa pagpataw kay ni asin pagsiguro na daisinda magakautro. Pinag-unambitan na Pangilinan na maski ang mga magurang kan mga minor de edad na guminibo ng krimen, may panimbagan sa ley sa oras na mapatunayan sindang nagpabaya. Nangapudan man ang senador sa Departamento kan Social Welfare and Development na tawanin magkakanigong suporta ang mga biktima asin sa indang familyas kasasagkod na makamtan nindaan hustisya. Pudok sa buot man na nakidamay ang senador sa mga nawalat kan mga nagadan, kasabay man kan pagkondinar sa pambabadil sa laog kan eskwelahan. Mientras tanto, kasunod kan pambabadil sa San Jose National High School sa Tacloban, naghihiro na ngunyan ang Council for the Welfare of Children para masimbagan ang trauma na kan mga estudyante sa asin familia. Sigun kay CWC Executive Director 5 Yusek Angelo Tapales, nakikipagkoordinar na sa indang opisina sa mga lokal na gobyerno kan Tacloban City asin sa mga eskwelahan o kaya sa eskwelahan. Katuyuhan kay ini na masigurong makakaresibi nin mga nagakanigong tabang ang mga lugadan asin mga pamilyang naafektaran kan insidente pati na ang mga nagkagaradan. Sinabi kan opisyal na bako kaluwag ang epekto sa siring na byolensya sa kaisipan kan mga estudyantes. Diretsos kan kadaaki na mag-adal sa sarong ligtas asin matrangkilong palibot.
Sa katakod pang bareta, pinagkondinar ni House Senior Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang pambabadil kan duwang menor de edad na estudyante sa San Jose National High School, Tacloban City. Katakod kay ni tinaawan nindoon kan kongresista ang pangangaipuhan nin paglalatag nin epektibong mekanismo para day na mautruan insidente asin masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante sa bilog na nasyon. Ipigtaong suwestyon ni de Lima, dapat magkaigon nin mahigpit na koordinasyon sa pagultanan kan mga lokal na gobyerno, departamento kan edukasyon, interior asin lokal na gobyerno, asin iba pang concerned agencies. Pangenot sa mga lakdang na dapat gibuhon iyon pagpautob nin mahigpit na seguridad sa mga eskwelahan asin mga establishmento, istriktong regulasyon sa pagsaray, paggamit nin badil asin pagdakop sa mga ilegal na pagpapabakal nin armas de fuego. Kontra si House Assistant Minority Leader asin Gabriela Women's Party List Representative Zara Elago sa pangapudan na ibaba ang edad kan criminal responsibility kasunod kan pambabadil sa sarong eskwelahan sa Tacloban City na ikinagada nin tulong estudiantes. Sigun kay Elago, maski nakakaalarma ang pangyayari ang pagbaba kan edad nin criminal responsibility sa 10 anyos na bako kasimbagan sa tunay na ugat kan problema. Sigun kay Elago, imbis na ibabaan edad kan criminal responsibility, dapat tutukan kan gobyerno ang kakulangan sa mental health services, guidance counselor, social workers, support mechanisms sa mga eskwelahan, asin children and youth development facilities, arog kan mga community libraries. Kaipuhanan man ang aksyon sa mga problemang pigkakatubang kan mga hobenes, arog kan pagtios, abuso, bullying asin iba pang pandok nin distress, dagdag pa kaini. Sinabi ni Elago na daing ebidensya na magpapatunay na mawawara ang krimen sa eskwelahan kung ibababa ang edad kan criminal responsibility. Kung tunay na gusto tang gibuhon na ligtas ang mga eskwelahan, sinabi ni Elago na dapat magtagaman ng supisyenteng fundo para sa student welfare, mental health problems asin child protection mechanisms, kasabay na ang pagsiguro kan child online safety protocols. Dagdag pa ni Elago na ang solusyon sa bilensya bako sobrang pagpadusa sa mga hobenes, kundi ang mas pag-ataman asin suporta. Nangapudan ang Teachers Dignity Coalition sa Departamento de Edukasyon na magdagdag nin mga gwardiya asin teaching personnel sa mga eskwelahan para masiguro ang kaligtasan kan mga estudyantes, o kaya non-teaching personnel sa mga eskwelahan para masiguro ang kaligtasan kan mga estudyantes. Kasunod ini kan insidente nin pambabadil sa laog kan San Jose National High School sa Tacloban City kasuhapon na nakakaalarmang marhay sa emotional asin psychosocial well-being kan mga estudyantes para tukdo asin iba pang personalis kan mga eskwelahan na nakahiling sa insidente. Dahilan kay ni kaipuhan man natawan in tulos na psychosocial intervention asin counseling an mga ini. Dagdag padigdi na ngapudan man ang Teachers Dignity Coalition sa DepEd na pakusugon ang seguridad sa eskwelahan asin student support system, arog kan pagpapakusog sa guidance asin counseling programs asin pagbilog nin makatawong school discipline facilities. Ipinagsumiter sa Kamara ang propestong lay na may kamautan na pakusugon ang proteksyon kan mga hobenes laban sa mga peligro sa online na kinakban. Sa irarom kan House Bill numerado 9825 o Digital Safety of Minors Act, target kaining siguruhon ang mas ligtas na paggamit kan social media asin digital platforms kan mga minor de edad. Sigon kay Quezon 2nd District Representative David Suarez, nabako kamautan kan propesto na ipagbawal ang teknolohiya kundi ang siguraduhon na ang mga ini angay asin ligtas para sa mga hobenes. Base sa UNICEF, maabot sa 85% kan mga Pilipinong hobenes ang nakaka-experience nin bako ligtas na online content, panluloko o pang-aabuso. Sobra ka ba nga man sa inda ang nakaka-experience sa kaini nin pauro-otro na ikikinakadit kan mga kongresistas. Naglalao man otor kan bill na maibubusol ini tanganing maprotehiran ang mental asin pisikal na kaligtasan kan mga hobenes sa digital
space. Sa ultimong detalyes kan Bareta, dai na makakabuelta pa sa public service ang sisay man na tawong gobyerno asin politiko na magbayad o mabayad o mambabakal nin sisay man para manratak ning kapwa maski warang ebidensya kung naipapasaraan sa rong propestong lay na isinumitir kan Akbayan Reform Block sa Kamara. Isinumitir kan grupo ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno ang House Bill numerado 9851 na sa tahaw kan mga aligasyon na binayadan ang 18 maleta boys para akusaran ang nagkapirang politiko na nakaresibinin minaletang kwarta hali kay dating ako Bicol Party List Representative Saldico. Kamautan ka nasabi ng pupesto na isabay sa artikulo 184 kanasabing lay ang mga nagbabayad asin mambabakal nin mga tao na magtataon ng testimonya kontra sa iba maski daining mapahiling na ebidensyas. Sangunyan solamente ang mga nagtao sa ning salang testimonya na anhubeto iyan man raot sana maski daing basihan ang pigopatawon nin padusa araw kan pagkapreso asin multa asin daing kaibanan ang nagbayad sa sainda. Dahilan digdi gusto ni Jokno kaibanan sina Representative Percy Sendanya, Dada Kiram Ismula asin Dagat Island kaya Dinagat Island Representative o kaya Dinagat Island Party List Representative Kaka Bag-aw na isabay sa pagpapadusahan ang mga nagfa-finance o nagbabayad para sa mga personang mangraraot sa kapwa persona. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema?